Match en retard de la 17e journée du championnat de top 14, reporté d'une semaine en raison des intempéries sur les Pyrénées-Orientales. Perpignan accueille Pau dans un match des extrêmes. Les Palois sont 2e, Perpignan 13e. Les Palois en vert donnent le coup d'envoi de cette rencontre. 4 minutes de jeu et déjà, cette équipe de Perpignan se met en évidence. Duguivalou casse un plaquage, en évite 3 autres. Il part dans la diagonale, inscrire le premier essai de cette rencontre. Aliveriti Duguivalou et 5-0 pour Perpignan face à Pau. La transformation pour Benjamin Urdapilleta, elle passe également. Perpignan compte un essai transformé d'avance après 5 minutes de jeu. Mais la réaction paloise ne se fait pas attendre. À la 8e minute, groupé pénétrant. Ça s'arrête dans un premier temps. Ça progresse fort ensuite. Les Perpignanais mettent les barbelés à hauteur de la ligne d'en but. Mais finalement, c'est Julián Montoya qui trouve la faille et qui permet aux Palois de revenir à 7-5. Axel Desperes transforme. Et ça fait 7 partout entre les deux équipes. On joue seulement depuis 8 minutes et déjà 2 essais dans cette rencontre. Duguivalou, inarrêtable à la 13e minute, qui met encore une fois son équipe dans l'avancée. Les soutiens sont présents. La défense paloise recule et souffre. Le ballon part au large. Le relais de Tanguy est intéressant. Et derrière, en 2 temps, c'est Mathis Lautrian qui vient franchir la ligne et inscrire le 2e essai des siens. Les Catalans mènent 12-7. À la 18e minute, ce sont les Palois qui viennent faire le forcing devant la ligne d'en but. Laclaya plonge et franchit cette ligne, mais finalement revient à une pénalité. Axel Desperes passe, 3 points de plus pour Pau qui n'est plus mené que 12-10. À la mi-temps de cette première mi-temps, ce sont les Perpignanais qui encore une fois mettent le feu dans la défense adverse à l'initiative de Jerónimo de la Fuente. Passe dans un sens, retour croisé dans l'autre, et ces Perpignanais reviennent dans les 22 mètres. Les soutiens sont présents, les passes s'enchaînent, et c'est Jefferson Ni-Joseph qui vient inscrire un 3e essai pour Perpignan. 17-10, puis 19-10, avec la transformation de Benjamin Urdapilleta. Perpignan, insatiable, jeu au pied maintenant d'Urdapilleta à la demi-heure de jeu. La touche est trouvée, mais il y avait un avantage en cours. On a préféré prendre les points du côté de l'ouvreur argentin expérimenté, et Perpignan mène 22-10. Mais 3 minutes plus tard, Perpignan est à nouveau dans le camp adverse et met cette défense paloise une nouvelle fois à la faute. Urdapilleta capitalise et permet à son équipe de mener 25-10. À 5 minutes de la pause, Perpignan se montre toujours aussi joueur. Le ballon part dans les bras de Tristan Teder qui traverse toute la défense. Jefferson Ni-Joseph résiste au retour des derniers défenseurs. Un doublé pour l'international de rugby à 7 et Perpignan qui s'envole 30-10 au classement. Mais juste avant la pause, un autre sétiste fait des différences. Aaron Grandidier traverse la défense perpignanaise et file entre les poteaux. Pau réduit l'écart et n'est plus mené que 30-15, puis 30-17 avec la transformation de Desperes. C'est le score à la pause. 9 minutes dans cette deuxième période et les Palois, qui se sont remis la tête un peu à l'endroit, font le forcing pour se rapprocher au tableau d'affichage. Mais pénalité pour l'USAP, c'est Benjamin Urdapilleta qui donne à nouveau 16 points d'avance à son équipe, 33-17. Les Palois qui vont franchir la ligne d'en but à 6 minutes de la fin et remettre du suspense à l'initiative de Gorgadze. La transformation passe pour Desperes, il n'y a plus que 33-24. Mais ce sont bien les USAPistes qui vont avoir le dernier mot avec un ultime essai de Vellart et une transformation d'Ugoros à la 79e minute. Perpignan l'emporte 40-24, 5 essais à 3 et fait tomber à nouveau une équipe du haut du classement après Toulouse. Perpignan qui se donne de l'air dans le bas du classement mais qui reste toujours 13e du top 14. Les Palois, eux, sont désormais décrochés par Toulouse à la 2e place du classement.